ほい、お久しゅう。まみぞうさんじゃよ。そして、聖者ちゃん、だぞ。今日も元気に遊んでいくのじゃ。前回クモの巣で母グモたちと戦いなんとか生き残って帰ってきたところじゃな。クモの巣の手前の小屋の中で地獄の鉄を手に入れたので渡そうね。これでカーラックさんの心臓をなんとかできるのかのう。せめて人に触れることができるようになるといいんだけどな。おう、結構力強く叩くんじゃのう。あっとりつけはセルフなのか。そりゃそうか。今のカーラックさんに近づくと普通に焼けちゃうからのう。I don't think there are thick enough gloves in all the realms to protect from that kind of heat. That feels good. おう、良くなったのか。それでもなんか完璧にできたわけじゃなさそう。Changeable. Cheers, mate. Pleasure. あ、やはりまだ対策せねばならんのか。じゃが協力してくれる上にまだ対策を考えてくれてるあたりこの人は優しいのう。カーラックさん関連のイベントはまだまだ続きそうだね。まあそもそも言うとおそらく全体的なお話もまだ序盤じゃろうしな。ふむ。バルダーズゲートに向かえばまたこの人と出会えるのか。ここにいるティーフリングはいずれ出ていかねばならぬ状況じゃったから移動するのか。追加で地獄の鉄を見つけたら手に入れておけってさ。そんなポンポン見つかるようなものではない気がするがのう。まあ見つけたら積極的に手に入れておこうかな。Damon's upgrade didn't cool me down. 熱波はアップして大丈夫なの？地獄の炎が強まったというよりその力をうまいこと扱えるようになった感じじゃなかろうか。あらあら、やっぱ余裕はない感じか。早いこと地上で人並みに暮らせるようにしてあげたいのう。Oh, fuck yes. I'm ready to burn all night. Speaking of, I could eat a giant badger. Is it almost time for dinner?よし、とりあえずは落ち着いたし次に行こう。次はここにいるドルイドの人たちとの会話じゃな。なんか知らん人がパーティーにおるんじゃけど。あ、この人？まみぞうさん。えっぱし。そう、野営地で傭兵さんが雇えてキャラクリができたからまみぞうさんを召喚しておいた。ちなみに職業はファイターで二刀流。ふむ。わしの好みではあるのう。まあまみぞうさんを召喚したのはいいけどしばらく出番はない。そうなのか。正確に言うとゴブリンの野営地をなんとかしようってあたりから活躍しだすかな。それはそうと何やら言い争いが聞こえるのう。どうしたのかしらね。Please. I'm sorry. This is madness, Korga. She's just a what, Wrath? A thief? A poison? なんかかがって人がティーフリングの子供に激おこじゃ。And I will cast out the rest. この子が何をしたのか知らないけどさすがに怒りすぎじゃない？ Girl. You mean parasite? ボロクソに言うじゃん She eats ね。 our food, drinks our water, then steals our most holy idol in thanks. Wrath, lock her up. She remains here until the rite is complete. And keep still, devil. Tila is restless. ちょっと光るにしてもやりすぎじゃない？ああ、この子は像かなんかを盗んだっぽいかのう。めっちゃ選択肢が出てきた。1と2はティーフリング用、3は文句用の選択肢のようじゃな。さすがに黙ってるって選択肢はないかな。となると3番の選択肢かな。難易度は10、2個のサイコロで10以上を出せれば成功じゃな。お、クリティカルだ。おう。珍しくいいところでクリティカルを出したのう。A gathered herd of the devils would indeed be disruptive. It is as you say. Sifisif, Tila to me. Out, thief. My grace has its limits. なんとか逃がしてもらえたけどこのお姉さんはちょっと感じが悪いな。Keep his name off your tongue, lest Tila pierce it.
さてちょっとお話しするのが怖いが用事があるので話しかけよう。まだ怒ってたらやだな。Go on. Say it. You think I'm a monster? さすがにそこまでは思ってないけどちょっと怖いなとは思ってる。鋼の石には感心するけど融通が利かぬのは良くないの。You speak in paradox. I care not for steel, but やり方はちょいとあれじゃがこの人も森を守りたいだけなんじゃのう。やりすぎ感はあるけどね。I took back the idol of Sylvanus, and the rite has resumed. ふむ。広場でやってた儀式は森を封鎖するための儀式じゃったのか。その儀式が終わっちゃうともう森には入れなくなっちゃうのかな。じゃがそうなるとティーフリングたちが。I am first druid now. I protect the circle, whatever the cost. いやはや。この人の意志は固いようじゃな。The metal of a skilled sword for hire. I want you to provide your services to the tiefling leader. Zevlor, he's called. Offer to guide the Outlanders out of the grove. I'm sure they'll reward you well. They're to be gone before final prayer. If they are not, the Viper must strike. わかったわかった。ゼブローさんとお話ししてくるよ。本当は追い出したくないんじゃけど、この流れはどうしようもなさそうじゃ。多分この感じだとゴブリンの野営地をなんとかしても追い出されそうよね。まあそれはそれでなんとかせんとダメなやつじゃから対処しに行くけども。さすがにまだレベルが足りない感じがするからもうちょっと鍛えてから行くけどね。Why are you here? I sent you to Zevlor. The Rite of Thorns. It is the Tree Father's gift that none come to harm. When we speak the final prayer, the great vine will sprout forth. The grove will be cloaked in bramble and thorn. No one enters, no one leaves. Sanctuary. None of this can happen while Outlanders infect us. Sylvanus demands that we choke them out. やっぱりお話ししてこないと進まなさそうだね。でまあここからゼブローさんとお話しする前にまだ見てないところを見ようってなったのじゃ。なんか歌声が聞こえる。こんなところで歌ってる人がおるのじゃ。Dance upon the stars tonight. Smile and pain will fade away. Words of mine will change. No. Become. 作曲中のようじゃがどうにもうまくいってないようじゃな。No. Damn it. 大丈夫？ No. I'm moments away from a grisly death. At the hands of this bloody song. I can't. Nothing fits. You know? ごめんね。歌については私はそんなに詳しくないんだ。とりあえず文句の選択肢があるし選んでみたらどうじゃろうか。We lost people. あららら。And the dead deserve to be remembered. That's what my teacher always said. 歌の仕上げを手伝う。と言っても私にできることあるかな？ I have an extra lute, if you want. あ、待って演奏はダメ。私できない。なんとか演奏せずにお手伝いする方向にするのじゃ。Loved dancing. Had two left feet, mind. I remember waking up one night on the road and seeing her dancing beneath the stars. A huge smile on her face. Thinking of it now, my heart hurts. And my words just seem to crumble. Like ash. Wait. Words of mine will turn to ash. That's perfect. お、いいぞいいぞ。これなら2番の選択肢。この意地でも楽器を弾きたくないという意志を感じる行動。せめて職業がバードとかだったらな。お手伝いできたかもだけど。That'll be okay. And thank you for everything. Moon, moon reminds me of your grace. All the love I can't repay. Wait. ここからしばらく彼女の歌をご堪能くださいませ。
私たちも黙って聞いておくよ。Dance upon the stars tonight. Smile and pain will fade away. Words of mine will turn to ash when you call the last lights down. Moon reminds me of your grace. All the love I can't repay. Rest and note it, I will pray. Farewell, my dear old friend. Dance upon the stars tonight. Smile and pain will fade away. いい歌じゃった。超綺麗だった。Sorry. 大丈夫だよ。泣きたい時は泣くのが一番だからね。She'd have said the same thing. That's the first time I've played since Lihala died. My teacher. She was playing her lute. We didn't hear the gnolls coming. There was so much blood. I can still smell it. 仲間の死を目の当たりにするとそうなるのも当然じゃよな。多分師匠が君のことを見たら誇りに思ったことでしょう。She'd yell at me for that clunky verse. And make me play till my fingers were raw. And that's exactly what I'm going to do. Finish the Weeping Dawn. For her. I've a long way to go. But thank you. I needed this. お役に立てたのならよかった。とまあとりあえずお話を聞くのはこれくらいにしてそろそろ終えておくかのう。じゃあ野営地に戻って終わろうかな。と思って野営地に戻ったんじゃけどまたゲイルさんが苦しんでらっしゃった。あらあら、また魔法のブブを渡さないとな。と言ってもなんか持ってたかのう。この剣とか使わないしいいんじゃないかのう。いやまみぞうさんがファイターだからまだ使う可能性があるし服の方にしておくよ。Good gods. It hardly has any effect. Oh, Mister, have mercy on us all. マジか。やばいので Listen, I は need to speak to you, to all of you. It would be unconscionable of me to remain silent.
大丈夫だよ、話して。 I'd just be 心 about to 配する remedy でない that. お主も仲間 You じゃ。 have to know who I was. You have to know who I really am. What I am is a walking shadow of the promise I once held. I'm what one might call a wizard prodigy. Who from an early age could not only control the weave, but compose it. Much like a musician or a ふむ。 poet. ゲイル Such さ was んは my skill 幼い that it 頃から earned 魔 me 法 the の attention 天 of the 才だっ mother た of と。 magic herself. The Lady of Mysteries. The goddess Mystra. She revealed herself to me and she became my teacher. In time she became my muse. ほう、魔法のすごい人が師匠になり恋人となったと。 I am, after all, the villain of the tale. We enjoyed each other's company. Body, mind, and soul. But even so, I desired more. You see, no matter how powerful a wizard we mortals can become, we never scratch more than the surface of the weave. Mystra keeps us in check. There are boundaries she doesn't let us cross, yet every time I was with her, I stood on the precipice, gazing into the wonders that lay beyond. I sought to cross her boundaries. 具体的には何をやらかしちゃったの？ I tried to convince her. I pouted. I pleaded. Swore my ambition was only to serve her better. She only smiled and told me to be contented. But inconceivable as it seems to me now, I shared a bed with a goddess, and yet I wasn't satisfied. So I sought to prove myself worthy to her instead. We come now to the crux of my folly. Shall I share the story behind it, or would you rather head straight to its sordid finale? 聞くからにはちゃんと最後まで聞きたいの。 I thought, what if, after all this time, I could return this lost part of herself to the goddess? The answer was to try. The outcome was to fail. I was certain that this deed of raw power, draped in romance, would convince Mystra to take me by the hand and welcome me into her hitherto forbidden domains. I was mistaken. ダメだったと。 I obtained the fabled book and took it into my study. As for what happened next... Here. Place your hand over my heart. Let me show you. ふむ。 You feel the tadpole quiver as you realize Gale is letting you into the dark. You see through Gale's eyes, staring down the corridors of a dread memory. A book bound and suddenly opened. Inside there are no pages, only a swirling mass of blackest weave that pounces. Its teeth, its claws, it's unstoppable as it digs through and becomes part of you. And gods, is it ever hungry. これはつまり、ゲイルさんの中には怪物がいると？なるほど。だからゲイルさんが死ぬとその怪物が出てきちゃって大変なことになるから、生き返ることにあんなに必死だったのか。まあ死んだら焦るのは誰でも一緒だとは思うけどゲイルさんの場合は世界がヤバいレベルっぽそうなんだよな。 This netherese blight, this orb, for lack of a better word, is balled up inside my chest. その餌が今まで渡してきた魔法の武具なんじゃ As な。 long as I absorb traces of the weave from potent enough sources, remains quiet. Were it ever to fully destabilize, however. We might chance upon a king's collection of magical artifacts around the corner. We might cross paths with a miracle round the ふむ bend. ふむ。王の魔法の異物コレクションとな。それが見つかればワンチャンあるってことか。 It must feel like a betrayal. Say the word, and we'll part ways. そんなこと言わないでよ。これからも一緒に旅をしよう。 That is a great relief. Oh, a great relief indeed. You truly are a soul that steals my own. From all my new rallied heart, I thank you. I thank you all.
I understand if you stand against me. I'm humbled if you stand with me. Either way, I will do my best not to let you down. I stand at a precipice, but if you do not give up hope, neither shall I. I'll fight. I'll resist as long as I can. その調子じゃゲイルさん。 Even I am tired of the sound of my own voice. Let us venture forth. とまあゲイルさんについて詳しく知れたところで今回はここまでかのう。それでは、またのう。